Good morning, everyone, and welcome back to day 2 of the Asia Region Anti-Trafficking Conference 2022. So yesterday we have heard from a lot of speakers and sharing a lot of ideas together. And this morning we would like to welcome you back. And we will be talking with two amazing women who are working on the anti-human trafficking in Thailand and in the regions. So I would like to dedicate this 1 hour to the two of them. So I'll be speaking less and we'll ask them to speak more. But a couple of housekeeping. There will be chat functions down below. You can ask the questions that you have to either directed at one of them or both of them during this sessions. So the sessions will start with a brief introductions of the both of them, and then we would let them speak about what they have been doing in the organizations, and then we can go into the Q&A sessions after that. So first of all, we are with Tien Chainan. I'm the Executive Director of the Freedom Story, and I will be your host for these sessions today. And first, maybe I can invite Pikesani to introduce yourself first. ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน My name is Kesni Chantakul. I am program ขอโทษเดี๋ยวพูดภาษาอะไร So this session will be conducted. My name is Kesni Chantakul. I am program manager of Ecpatt Foundation. Ecpatt Foundation is based in Chiang Rai province. We are working to eliminate all form of sexual exploitation that include sexual exploitation in prostitution, trafficking of children for sexual purpose, some form of online sexual exploitation, and forced marriage. That is our main works. Yeah. That is my introduction. Okay. Thank you very much, Pikesani, Pikai. This session will be conducted in both English and Thai, so you can or you can choose your preferred language. So Pikesani may be speak in Thai during the presentations, so you can tune into English or other language of your choice. And next, may I invite Pibum to introduce yourself, please. Everyone, I will be speaking in English today. My name is Boom Mosby, and I'm the founder and director of the Hub Project Thailand. So I will go into more detail about the Hub Project and about myself through my presentation. Thank you. Great. Thank you very much, Kap. So for these sessions, what we will be talking about is the online sexual exploitation of children, or we can call it in short OSEC. As we all know that OSEC has always been a part of the anti-human trafficking work. And today we would be able to deep dive into what have been done already in this field, and maybe looking back and also looking forward into the future on what's coming. So let me try to resolve the recording first. So maybe we can start with the Pikesani in terms of what Ecpatt has been doing for the online sexual exploitation of children. So you can have about maybe 15 to 20 minutes for the presentations, please. Yes, I will share my presentation. Can you hear? Can you see it clearly? Yes, we can see your screen now. Okay. So this is what I am from Ecpatt Foundation Thailand. So that is what we focus on. I will not go to detail, but today as we assigned to speak about the online child sexual exploitation of children.
and start from now. I will speak Thai, so you can click the translator in below เนาะค่ะก็สิ่งที่ดิฉันจะนำเสนอในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นงานวิจัยนะคะที่มีชื่อว่า disrupting harm นะคะค่ะ disrupting harm เนี่ยก็เป็นโครงการวิจัยขนาดใหญ่นะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อยุติความรุนแรงต่อเด็กในการศึกษาวิจัยเพื่อรวบรวมประเด็นที่ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของการแสวงหาประโยชน์ทางเพศและการล่วงละเมิดทางเพศเด็กซึ่งโครงการวิจัยนี้ทำใน2 ภูมิภาคนะคะก็คือในแอฟริกาแล้วก็ในเซาท์อีสต์เอเชียซึ่งก็จะเห็นรายชื่อประเทศเหล่านี้อยู่นะคะในเซาท์แอฟริกานะคะใช่ก็รวมทั้งประเทศไทยด้วยสำหรับการนำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นผลการวิจัยที่ทาง Ecpatt International Ecpatt Foundation ได้มีส่วนร่วมนะคะในการวิจัยในประเทศไทยซึ่งงานวิจัยนี้เป็นความร่วมมือระหว่างองค์กร3 องค์กรนะคะซึ่งใช้ประสบการณ์นะคะในแล้วก็ความเชี่ยวชาญในการศึกษาวิจัยนะคะก็คือประกอบด้วย Ecpatt นะคะอินเตอร์โพลแล้วก็สำนักงานวิจัยของนิเซฟค่ะสำหรับกระบวนการวิจัยนะคะก็ในทุกประเทศเนี่ยก็จะใช้กระบวนการที่เหมือนกันนะคะก็มีทั้งในเรื่องของการศึกษาทำ desk review นะคะมีเรื่องของการสัมภาษณ์นะคะเก็บข้อมูลกับเด็กผู้ปกครองนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของเด็กนะคะแล้วก็มีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐแล้วก็สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่ฟอนต์ไลน์ส่วนหน้านะคะซึ่งมีทำงานใกล้ชิดนะคะแล้วก็อาจจะรวมถึงผู้เชี่ยวชาญในกระบวนการยุติธรรมนะคะผู้บังคับค่ะในงานวิจัยเนี่ยเราจะใช้คำว่าออกเซียแทนคำว่าออกเซ่นะคะเพราะว่าจะรวมถึงเรื่องของการละเมิดทางไปด้วยคือออกเซียนี่ก็จะหมายถึงเรื่องของการใช้ดิจิทัลนะคะในการล่วงละเมิดการใช้ดิจิทัลหรือเทคโนโลยีนะคะอาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของการล่วงละเมิดหรือแสวงหาประโยชน์ทางเด็กซึ่งจริงๆตรงนี้หมายถึงว่าอาจจะเกิดขึ้นทั้งทางออนไลน์นะคะหรืออาจจะมีการละเมิดเด็กนะนอกนะคะแบบตัวต่อตัวแล้วก็มีการนำไปเผยแพร่อินเทอร์เน็ตก็ได้สำหรับประเภทของการล่วงละเมิดที่หรือว่าการแสวงหาประโยชน์ทางจากเด็กที่เราสนใจนะที่งานวิจัยนี้ครอบคลุมถึงเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ3 ประเด็นนะคะก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องของการgrooming หรือว่าการล่อลวงเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศอันที่2ก็คือเรื่องของการเผยแพร่หรือการครอบครองสื่อที่แสดงการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กค่ะแล้วประเภทที่3ก็คือการถ่ายทอดสดการละเมิดหรือว่าการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กนะค่ะสำหรับข้อค้นพบหลักนะคะในประเทศไทยก็ใช่ค่ะก็คือในคือก็จะนำเสนอประมาณ 6-7 ข้อที่สำคัญนะคะก็จะเป็นข้อค้นพบหลักอินไซต์นะคะ
ก็คือพบว่าจากการเก็บข้อมูลจากการเซอร์เวย์เนี่ยพบว่าในประเทศไทยเนี่ย 9% นะคะของผู้เสียหายนะคะส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุ 12-17 ปีซึ่งหากเปรียบเทียบสัดส่วนของประชากรพบว่าใน1 ปีเนี่ยก็จะมีเด็กประมาณ 400,000 คนซึ่งตกเป็นผู้เสียหายของออกเซียนะคะถ้าเมื่อเจาะลึกลงไปถึงประสบการณ์ของเด็กนะคะเกี่ยวกับออกเซียเนี่ยก็พบว่าสามารถโชว์ได้ว่า 7% ของเด็กเนี่ยถูกขอให้ส่งภาพหรือคลิปวิดีโอที่หัวเปื่อยเนาะแสดงส่วนสงวนของร่างกายนะ7%นะของเด็กเนี่ยถูกเสนอว่าจะให้เงินหรือของรางวัลเพื่อแลกกับภาพหรือวิดีโอนะฮะการมีกิจกรรมทางเพศนะฮะหรือว่าภาพที่เป็นลักษณะลามกอนาจารนะฮะ5% ของเด็กถูกข่มขู่หรือแบล็กเมย์นะฮะให้ยอมมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางเพศแล้วก็ 7% นะคะถูกนำภาพหรือกิจกรรมทางเพศไปแชร์ให้กับคนอื่นโดยเด็กไม่ยินยอมค่ะแล้วก็อีกสุดท้ายก็คือ 7% เนี่ยขอโทษครับพี่ so maybe just like a little intervention. I mean, we have some technical problem of Zoom that they don't mute the original language when translated into English. So we cannot fix that now, but it might be good if can speak in Thai and then pause, so then the translation can happen. It maybe that's the way we can solve it now ครับพี่ไก่ครับตอนนี้มันมีปัญหาที่ซูมเขาไม่ลดเสียงภาษาไทยนะครับฉะนั้นอาจจะขอให้พี่ช่วยพูดภาษาไทยแล้วหยุดสักนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้เขาแปลก็เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวฟังภาษาอังกฤษจะฟังมันจะเสียงมันจะออกพร้อมกันเลยนะครับต้องรบกวนนิดหนึ่งครับอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งแต่ว่ามันมีปัญหาในซูมครับขอบคุณครับค่ะก็ต่อประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือ 7% ของเด็กเนี่ยก็ยอมรับเงินหรือของรางวัลนะคะก็จากคนที่เสนอเพื่อแลกกับภาพหรือว่าการส่งภาพหรือคลิปโป๊เปลือยให้นะคะค่ะสำหรับอินไซต์ที่2ก็พบว่าผู้แสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กออนไลน์เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่เด็กรู้จักนะคะมีเพียง1 ใน 5เท่านั้นที่เป็นคนแปลกหน้าทีนี้ในงานวิจัยก็เขามีข้อเสนอแนะว่าวิธีการที่จะdisrupt the harm ก็คือเรื่องของก็คือการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กนะคะซึ่งมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องแก่บุคคลทุกกลุ่มเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลเด็กครูสาธารณชนแล้วก็ตัวเด็กเองด้วยค่ะสำหรับอินไซต์ที่3นะคะก็พบว่าแพลตฟอร์มที่มีเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กออนไลน์เกิดขึ้นมากที่พบในประเทศไทย4 แห่งก็คือ Facebook Twitter Instagram แล้วก็ TikTok ก็คือวิธีการที่จะ disrupt this
the harm disrupt harm ก็คือเรื่องของว่าการปรับปรุงเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็มีการกำหนดให้ชัดเจนว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตมีหน้าที่จะต้องให้ความร่วมมือกับผู้บังคับใช้กฎหมายหรือแจ้งเหตุนะคะแล้วก็การออกแบบเนื้อหาของเว็บไซต์โซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กหรือเราที่เรียกว่าsafety by designสำหรับอินไซต์ข้อที่4ก็คือเราพบว่าเด็กที่ถูกแสวงหาประโยชน์หรือว่าเป็นผู้เสียหายจากออกเซียนเนี่ยมักจะเปิดเผยเรื่องราวการถูกล่วงละเมิดให้กับบุคคลใกล้ชิดนะคะเท่านั้นนะคะแล้วก็ค่านิยมทางสังคมที่ฝังลึกนี่ก็จะเป็นสิ่งปิดกั้นไม่ให้เด็กหรือผู้ดูแลเด็กแจ้งความนะคะเราพบว่ามีเด็กแค่ 8-15% นะคะเด็ก 8-15% เนี่ยจะไม่บอกใครนะคะแล้วก็มีเพียง 1-4% เท่านั้นที่จะแจ้งความหรือรายงานต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจก็วิธีการที่จะ disrupt harm นะคะก็คือเรื่องของว่าการส่งเสริมการสื่อสารนะคะที่ปลอดภัยแล้วก็ต่อเนื่องนะคะระหว่างเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิดเด็กนะคะเกี่ยวกับพฤติกรรมการออนไลน์ของเขาก็คือผู้ใหญ่ต้องเข้าใจเรื่องพฤติกรรมการออนไลน์ของเด็กด้วยเพราะเราไม่สามารถจะห้ามไม่ให้เด็กออนไลน์ได้เนาะแล้วก็การกระจายแล้วก็การให้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางเนี่ยที่จะเด็กจะสามารถไปรายงานแจ้งเหตุหรือขอคำแนะนำช่วยเหลือจากที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราพบว่าบางครั้งเด็กก็จะบอกว่าไม่รู้จะไปบอกใครนะคะแล้วก็เรื่องของการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่นะคะที่ทำงานใกล้ชิดกับเด็กเนี่ยในการระบุและให้ความช่วยเหลือกับเด็กที่มีความเสี่ยงแล้วก็จะทำโครงการให้ผู้นำชุมชนเนี่ยสามารถให้ความช่วยเหลือกับเด็กได้ค่ะสำหรับอินไซต์ที่5ก็คือเราพบว่าผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วก็เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมนะแล้วก็ผู้ที่ทำงานในระบบการช่วยเหลือสังคมยังขาดเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแล้วก็บางครั้งก็พบว่ายังขาดทรัพยากรแล้วก็งบประมาณในการที่จะให้ความช่วยเหลือกับเด็กที่เป็นผู้เสียหายอันนี้ก็จะไม่ลงรายละเอียดนะคะแต่ก็พบว่าเมื่อพูดถึงเรื่องของ access to justice เนี่ยก็จะมีทั้งlaw enforcement แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางด้านกฎหมายเนี่ยก็จะพบปัญหาเนาะก็คือเช่นกระบวนการรายการรีพอร์ตนี่ก็ยังไม่ชัดเจนเนาะเรื่องของการบังคับใช้ให้มีการใช้ child friendly interview ก็บางครั้งก็จะ
ยังไงไม่ต่อเนื่องไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมายถึงว่าไม่ได้ทำทุกครั้งนะคะก็ยังมีการเบรมผู้เสียหายอยู่นะคะเบรมว่าเป็นความผิดของผู้เสียหายแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของการกระทำซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมีการใช้ภาษาที่ยากนะ complex language อะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็จะมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบเนาะแล้วเราก็พบว่าผู้กระทำผิดที่ถูกจับเนี่ยก็จะมีถูกจับกุมแล้วก็ถูกปล่อยมาในเวลาที่รวดเร็วนะค่ะโอเคก็วิธีการที่จะ disrupt the harm ก็เหมือนว่าก็ควรข้อเสนอก็คือควรมีการแต่งตั้งหน่วยงานภาครัฐนะคะหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่จะเป็นองค์กรหลักในการรับมือกับประเด็นออกเซียโดยเฉพาะนะคะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานนะคะรวมถึงภาคธุรกิจด้วยแล้วก็การให้ความรู้ทางด้านเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนจับกุมหรืออะไรต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อัยการผู้พิพากษาอะไรต่างๆนะคะซึ่งก็มีหลายองค์กรรวมทั้งฮาร์ดโปรเจกต์ด้วยที่ทำอยู่แต่ก็คิดว่าในส่วนกลางอาจจะเพียงพอแล้วแต่ว่าอาจจะต้องขยายมาในต่างจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้มีการใช้กระบวนการยุติธรรมที่เป็นมิตรกับเด็กโอเคค่ะก็ข้อสุดท้ายก็เป็นอินไซต์ที่6นะคะก็คือเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับออกเซียให้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะสอดคล้องกับมาตรฐานสากลซึ่งขณะที่เราทำวิจัยเนี่ยแล้วจนถึงปัจจุบันเราก็พบว่ากฎหมายตัวนี้ที่ยกร่างโดยกลุ่ม Majestic เนี่ยกำลังรอที่จะรัฐบาลจะอนุมัตินะคะก็มีการยกร่างกฎหมายแล้วแต่ก็ใช้เวลาหลายปีก็ยังไม่ได้ออกมาสักทีนะคะไม่ทราบก็วิธีการที่จะหยุดdisrupt the harm นี่ก็คือแน่นอนว่าเมื่อมีการกำหนดให้ออกเซียเป็นความผิดทางอาญาอย่างชัดเจนนะคะก็คือครอบคลุมในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องนะคะรวมทั้งเรื่องของการถ่ายทอดสดการ grooming นะคะการ blackmail นะคะแล้วก็ปรับปรุงกฎหมายให้ครอบคลุมเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กโดยที่มันชัดเจนนะคะออนไลน์เพราะว่าตอนนี้ในบางกรณีเราพบว่าในกรณีที่เป็นการละเมิดออนไลน์โดยที่ไม่มีการกระทำต่อตัวเด็กเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเอาผิดได้นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือสนับสนุนให้ออกเซียเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเพื่อจะได้มีการจัดสรรทรัพยากรและงบประมาณอย่างเหมาะสมประเด็นสุดท้ายล่ะ
ไอก็คืออยากจะทิ้งภาพนี้ไว้นะคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผู้กระทำผิดนะก็อาจจะซ่อนตัวอยู่ในโทรศัพท์มือถือของลูกๆหรือว่าเด็กๆนะคะซึ่งเขาพร้อมที่จะเด็กเนี่ยทุกแห่งหนนี่ก็อาจจะถูกตกเป็นผู้เสียหายถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ทุกเวลาขอบคุณค่ะ Thank you very much, P. Gassani, for the presentations of the research. I think the research is very interesting, and then you show a lot of insights that have been derived from the studies. And this study happened in multiple countries, different continents. So I think that shows really a lot of the problems that happened, and also how to disrupt this harm that happened to the students via the online. And that is also, I think, a lot of us facing nowadays. And for all the participants, I'd like to apologize on behalf of the technical team again about the translations. There's some technical error in the Zoom platform that they did not mute the original language automatically. So we have to improvise in these sessions that the speaker can speak in Thai and then pause for the translation to happen in English. So it may take a little bit longer for you to hear the English translation coming up. But as we all do, we improvise and then we move on. So onward, And next, I would like to invite people Mosby to share with us what HUB project has been doing. You have been hearing about the research, but what happened on the ground, what happened in the practical level. So the screen is yours, people. Please. Can you hear me now? Okay. Let me, can you see my screen? Yeah. Can you see my screen now? Yes, I can see you. Okay. Thank you, Kunveer. How much time do I have till? You have about maybe 15 minutes. 15 minutes, so that would be the two. Okay. Yeah, thank you so much, Kun Gassani, for your insight and, information from, insightful information from her, the team research. So when, before you listen to, the data and the research outcome, now I'm going to be my part. I will be focusing, more on the implementation, what have been done in Thailand, especially with the Thai government, and what have been done, work with the survivors of online sexual exploitation. And we'll share today a lot about best practice. Okay, a bit about me. So I was, many of you may have, listened to me or listened to my speech before. So it was the TIP Report Heroes in 2017. And today we congratulate another Thai lady, the TIP Report Hero 2022, Pijam, Kun Apinya. And I just share a little bit about the data from the National Center for Missing and Exploited Children, or NCMEC, which is a center based in the US-based organization where they receive tips from social media, because in the US, all the social media or electronic service provider are required to sorry, I have to slow down for translator, are required to report when there's, suspicions of child sexual abuse in their platform. So within, you can see the data from that the number gone up every year, right? And the data is, even this year, we are half year through, and it's almost 313 tips reported.
what does this mean? Why the number are high? I think maybe many people are misunderstanding about how to read the report. To look at the tips, the numbers are high. However, when the police arrest one offender, they may close over 1,000 reports. Basically, that's like one offender may create there may be 1,000 reports on the same offenders, which can happen. That's why the number can be high as well. And also but what we want to focus on the right-hand side, you see P1, P2, and those are the level we want to focus on. The P1 and P2 mean the report is focused on that, mean the child is in danger already. That's what we need to focus. So the number in January, there are 8 reports and 6 reports in February, and up to 15 reports in May and June. So those are the numbers on the priority report that we would focus with and the police would focus with when they do the investigation. But you see that there's a severity of the numbers that it shows that, children are high risk to be exploited online. When doing this work, as you can see on my screen, sorry, I have a cold. Yeah, as you can see from the screen, it's important that the first day we receive the child, we need to know how the case will end up, where the case will go, what the case will face. And then you will work accordingly. And this will be the best practice. When I receive the case, basically with the hotline and every steps, you see there are about at least 8 steps of the life of the child victims that they need to go through, from reporting incidents. Just the step 1, reporting the incidents is so important. We work with our survivor, and she said that hotline or, the first help, because it takes there a lot of courage for them to go and ask for help. And if our hotline is not, our government hotline is not effective, then kids won't get proper help. Or sometimes we have children reported that they went to a local police station and the police will turn them down and tell them that they need to find more evidence, which is impossible for the child victims to file the evidence on their own, and they turn back and keep that to themselves. And we finally, just this year, Thailand, experienced the first 3 suicidal case in accordance because of the child online sexual exploitation cases. So, and then you see after the kids do the report, and then the investigation takes place. And it's so important because the hotline is, when it's come to online evidence, they have to collect data very quickly. Excuse me. Why? Because online evidence can be disappear anytime, especially now, Facebook or Twitter nowadays, the algorithm or AI system can detect a lot of child pornography, and even pornography in general, can be adult pornography. It would detect and report to NECMEC. And that's why if we won't collect the evidence quickly, then it will be harder for the investigator to conduct their successful investigation. And after investigation, they put on the reports, and these steps from 2 to 3 before they can do search and arrest can take up from 1 month to 6 months to a year to 2 years. That's from our experience. Because sometimes, as you know, when you go back to the research in the disrupting harm, right, it mentioned about that the ESP and ISP, internet service provider cooperation. Sometimes they're slow in response, and when they're slow, it's also slow the justice for children, and the offender will end up abusing more children. Right? And after we arrest, what happened? The police will seize the evidence
and then they have to do victim identification. Victim identification, these will be different from normal human trafficking victim identification. These mean they have to identify each of the photos they found on the offender evidence, like who are the girls, especially if they found the age difficulties, and maybe there's a young child, but it look older, or bigger. In Thailand, the age for the law for possession of child pornography is anyone under 18 years old. But if they are 16, and that's we call it's age difficulties. And in the arrest operation, the police need to caught red-handed. It's similar to, like drug case. So they need to get an evidence so that they can make charges, right? And then it's hard sometimes when they need to find out whether the children portrays are really can be confirmed that are children. Many cases are easy, once they wear like school uniform. However, we got cases when the girl was victimized when she was 15, but we found her photo when she was 20. And when we have to call her, like to identify, when was that photo produced? If she was if she said 15, then, she can confirm for us and the police can make the arrest. So it's a very, complicated cases. And with online sexual exploitation in Thailand, production of child pornography is one form of production of pornography can be one form of human trafficking. Therefore, the victim identification form of interview will not work with this type of online sex trafficking, because the child often won't know that their photo video was sold online. And that's, it's very important that, the staff are all trained and understand about this. Also, and after, they identify, then they go to police inquiry, and that would take about no more than 89 days or longer. And then they go to prosecution court execution, and then life of the survivor after, the justice system, it would never stop, because, the survivor will, these will haunt them their whole life. One of our survivors said that it's been 2 years ago that this happened to me, but I feel like it's just yesterday. Every day she's still being, harassed online. And, even when she go to the market, she said some days she just want to go to the market. And many people, remember her and look at her, and she just feel, like trauma, like again and again. Okay. So now, so when I paint a picture of the overview of what I did, so at the Hub project, so that's why how we design, we do prevent, protect, restoration, and we develop a lot of resources, especially for the online sexual exploitation, because it's a new law in Thailand. So there's no guidelines, there's no standard operating procedure. So that's why our team, were involved a lot on that. Mm-hmm. And this is so just a quick introduction. And now, nowadays we say that our memory is, like human memory can be shorter now than the goldfish. So to introduction of the Hub project, so we make a quick video. สวัสดีเราชื่อไข่มดเราเป็นอาสาสมัครที่ Hub Project โดยส่วนตัวเราเป็นคนนิ่งๆใช้ชีวิตแบบ slow life ธรรมดาคนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถนิ่งเฉยได้เลยนั่นก็คือตอนนี้มีเด็กๆที่กำลังเจอปัญหากับภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ตจำนวนมากแต่ไม่ต้องกลัวไปนะเพราะ Hub Project พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนอยู่ Hub Project เหรอก็คือองค์กรที่ดูแลปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศเด็กในโลกออนไลน์งงใช่ไหมล่ะถ้าจะให้เห็นชัด
ชัดๆก็คือถ้าเด็กๆคนไหนโดนแชทคุกคามขอรูปส่วนตัวและอะไรก็ตามอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะหรือถ้าน้องๆคนไหนกำลังเจอปัญหาต้องการขอความช่วยเหลือทักมาใน Twitter ของหางได้เลยปัจจุบันเราก็เป็นแอมบาสเดอร์ของโปรเจกต์นี้ด้วยยังไงฝากติดตามกันด้วยนะทุกคน So there was a quick intro for, children for our hotline. And these are great because we have actually many children that came to our hotline. Children nowadays, our hotline, we have both, they can call us or they can, send text message on DM, they call direct message on Facebook or Twitter. Twitter has been the most reported mechanism for us in Thailand. And then kids will come and report and ask help mostly on Twitter, and they prefer chat over the call or in-person talk. I think they feel less stressed when they can chat with our staff through Twitter. So with the prevention, we do training with law enforcement. We develop handbooks and guidelines, awareness raising campaign. So similar, this is some photo we do, safe touch, unsafe touch, and confusing touch. The three touch. Usually people teach safe touch and unsafe touch is not enough when we talk about grooming, because what happened to children is the confusing touch, it's the confusing time. And that's when you talk about sexual abuse. But online, we see that the abuse can happen overnight, which is faster. The offender now can go into our children's bathroom, toilets, anywhere in our house when it's a private space. So, and also part of our prevention, we want to create and promote a movement on child-friendly justice. And in one thing to promote the child-friendly justice is to make law enforcement more approachable and more friendly. And that's why, we partners with law enforcement, prosecutors, police. And you see, this just happened 2 weeks ago in Chiang Mai. We went to a school of, the school with children with hearing disability. So they use hands language, and the police dress up as superheroes and dance with the kids and tell the kids that if harm happened to them, they can come to the police and channel like Facebook, Twitter, there's a different channel they can report to the police. So these will make the people, in the justice system more friendly and more approachable. That's our movement that we've been creating since started last year. And I think it started to be recognized, and the word child-friendly justice actually has become, more used. And we want everyone to use the term child-friendly justice in any country. We also, do outreach to, moms, and that's why we partner with the police as well, because as an NGO, we can do awareness raising or training. However, there are certain strategies that offenders use that only the police will know the depth and its complication. And they're very, sometimes the offender use, technology to abuse kids. And that's only through the evidence. Therefore, police are the best one to train, children. And, now in this picture are monks and novices from the famous temple in Chiang Mai. With protection, we have hotline. We conduct fact-finding through victim interview. We produce a good comprehensive case report for the police. And then we assign case manager when we receive the case. We assist our victims through the justice system. Some case will help them through until the Supreme Court. That takes us about 5 years. And then we do case monitoring, follow-up, policy and development plan. We are involved in some part because as I'm sitting in the advisory committee for the Anti-Trafficking Committee of Thailand as well. So we work very closely with multidisciplinary team and prosecutors. We work, this photo, I work with the police because I work with so many from the beginning with so many clients, victims.
And so I recognize many girls and boys in the photos. And many times the police ask me to help, look at some photos to identify, whether I know the girls or boys in the photos so that they can proceed with their case. And with restoration, we, assist with counseling, psychosocial or social work support. Counseling is still new concept, even though it's been introduced, it's been known more now, but it's still, people prefer the psychosocial and social work support, less structure setting. And we do family visitation, reintegration. So basically we, assist through everything the clients and the family needs. We have the, like victim interview room. And you see that when revealing what is deep in the heart, we need courage and a safe space in which to share. This is important. And, recently we just did the art therapy session, a group therapy with, actually there's, I think 21 girls who are all online sexual exploitation, and some of that from neighbor countries who can speak Thai. So the girls were sharing, they were now at the shelters. Their case just started. Actually, we worked this case with Ecpatt as well, and with, like we see a lot of neighbor, like the Laotian girls who were exploited for live streaming. And we have them, using these photos, we create a safe space, and the girl will pick up the pictures and share, how much they miss their home and how much they scare and how much they want to go home, but they still have to go through the, justice system process in Thailand. These help us understand what in their heart that they may not share in a normal home setting. So with that, we also have the Child Advocacy Center. I'll go quickly, couldn't bear with, I'll try wrap up soon. So our Child Advocacy Center is in Chiang Mai, and, we make our space, it's very nice and friendly. This is our welcome lounge. If you're ever in Chiang Mai, you can request for a visit. This is our child interview and counseling room. We are sponsored by the FBI for the interview system. And the room will live stream to this room where this room you see will only be, our social worker or psychologist with the child. And then the police, prosecutor, investigators will be in this room instead, for observation. And we have all printers, everything they need. And it's beautiful. So it's like mountains. So our current projects, now we're working on the Child Friendly Justice Initiative with the Office of the Attorney General, with the prosecutors. This is a 5-year project where the first 2 years, we train 20 prosecutors to become trainer. And these 20 prosecutors will go all over the country and train all prosecutors in Thailand with the next 3 years. So that's, when we do plan with HUB project, our goal, if you know us, I always say this, HUB exists not to exist. Therefore, we don't like short-term project. We like, 3 to 5 years project, and then we fade ourselves out and we transfer the ownership back to the government, who are the main duty bearer. And they are the key people that we need to work with them, because that will create sustainability for a long-term care for victims. We do international partnership as well. We create our handbook, Exposed. You can download, go to the HUB Project website. I'll put it on the chat dialogue. And you can download, it's in English and Thai, and it's free. And this Exposed, the name was created by the survivor. She said, I want the name Exposed. In Thai, say, มื่อคลิปหลุด. I didn't like the name at first. And she said to me that, why she want the name เมื่อคลิปหลุด? She said, when she go to Google to look for help, when she know that her video and photo was leaked all over online, what happened was a lot of porn website came up instead of help.
And that was a very traumatic experience. So she why when people go search exposed or เมื่อคลิปหลุด on Google, she wanted to portray help, and that would go to this handbook with give the overview of what they need to do, how they need to collect the evidence, which organization can help them. And now we are working on the new Exposed 2, which will launch next month, and we will also translate into English. But this one will not be public online because a lot of information is the best practice, and it could be, like harm if it in the offender hand. It gives all the insight, walk you through on how to do online sexual exploitation cases from when you receive the case. So these, like we have, tips on how to collect evidence. We talk about like where to report crimes. You see that, all the special units. We even have, explain to police how to collect offender data. So these were all, comprehensive, and this, the book is very friendly, to read, and I make the font very big for, I have a lot of, I'm getting older, and I think I need to wear when I read like small letters. So this book is colorful and friendly, user friendly, and the font is big. So it will be easier, but these will have to be on request only. And then we will, after this book launch, we will do, training throughout countries. Yeah, we collaborate with social media like Twitter, Facebook, TikTok, as we know, how important they are. And I think I'll use 2 slide labs, and we see, like how these I will use for this girl. She's the, the daughter of the police in the Thailand internet crimes against children, and she loves to acting. We use this TikTok to teach, share about, what are the 4 offender strategies for that. มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อย่าลืมไปเจอหนูในแพ้พ่อก็ได้ค่ะแต่ที่เรา Sorry. So you see that cocoa, it's from, it was viral in Thailand. So we're trying to make use of these, and it's something tricks is easy. You can use, in your work, as an NGO as well. And we're on Twitter. We use, like Twitter Live, Twitter Spaces, and we have, like Miss Thailand, P. Boom. Her name is Boom as well. She's passionate about, the online sexual exploitation of children. So, all of these, like this video, you see that we reach out to over 270,000 users on TikTok. Because to go reach to the younger generation, you need to go to TikTok, right? And then older generation, when we talk, we use Twitter. So we use different platforms in our work. So I will, my last slide. Okay. So again, when you see, I like to end with this photo because, as you can see that, children come up. I love the children with the backpack, right? They came to us with the bag full of rocks, heavy burdens, traumas, right? Our job as an NGO, social worker, psychologist, our work is to help remove the burdens, the rock, from their bag and not adding on to it. So it's important for us to, make ourselves educate and understand on how to do this work, correctly. And thank you so much. I know everyone that come here is, you are passionate about this fight. And so we will fight the good fight together. Thank you. Thank you so much, people. I think that's very inspiring, and also a lot of information that pack in. So I think great job summarizing Huck's work in like 15-20 minutes. And I think we are now having like maybe about 5 minutes left into this session. So I just like maybe there's some questions that came up. So maybe I'd like to take this opportunity to maybe ask the 2 of you to answer some of the questions that came up in the Q&A function.
พี่ไก่จะตอบเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยดีครับถ้า just maybe because we still have some technical problem with the translation, so I would also ask the questions, and then Pikesani can answer in English or in Thai. But let's try. Maybe somebody said that the English translations works now, so maybe we can try that as well. The questions is about the work that we are doing a lot on the online expectations of students require a lot of skills, and as a result of that, what can CSO, maybe smaller CSO or local authorities or school can do to solve this problem or prevent this problem? Maybe Pikesani, would you like to start with? ค่ะก็สำหรับเราในฐานะที่เป็น NGO เล็กๆเนาะภาษาไทยได้แปลได้ใช่ไหมคะพี่ไก่สามารถพูดไปได้เลยครับตอนนี้แปลกลับมาเป็นปกติแล้วครับได้ใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะค่ะก็คิดว่าในฐานะเราเป็น NGO เล็กๆเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมหน่วยงานภาครัฐในการทำงานในส่วนที่รัฐอาจจะทำไม่ได้เนาะก็คิดว่าอย่าง Ecpatt Foundation เนี่ยเราก็เริ่มกิจกรรมในเรื่องของการเทรนนิ่งการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าการทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายนะคะในประเด็นเรื่องของการเก็บพยานหลักฐานนะคะหรือว่าการทำงานโดยยึดผู้เสียหายเป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เราก็ให้การอบรมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐในแล้วก็คือจริงๆมิกซ์ด้วยกันเนาะทางรัฐทางเอกชนในเรื่องของการtrauma informed care นะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราเสริมศักยภาพให้กับเจ้าหน้าที่ในทีมสหวิชาชีพนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราได้มีการพัฒนาเป็นคู่มือฝึกอบรมให้กับคุณครูนะคะแล้วก็ผู้ปกครองนะคะซึ่งเราก็จะมีการฝึกอบรมให้กับครูโดยลักษณะครูแกนนำแล้วก็ให้ครูเนี่ยเอาไปเผยแพร่ต่อให้กับนักเรียนนะคะรวมทั้งการอบรมให้กับผู้ปกครองที่มีความสนใจแล้วก็เขาก็จะสามารถมีทักษะในการพูดคุยกับลูกนะคะในเรื่องของการภัยออนไลน์ต่างๆด้วยค่ะ Okay, thank you so much, Pikesani. So maybe over to you, Pibum. How can the CSO schools and police work on the OSEC? I think each country should have, as similar to the disrupting harm report, that they should have a designated unit. Like now in Thailand, we have cyber cop, and we have the Thailand Internet Crimes Against Children. So it's where and they are well trained, and I think to develop some standards and then go get training from those people. Or organization who understand how to do this work. And, our team often get asked to, speak in many conferences, something like this, I always like to do, share everything we can because we need more people, we need more soldiers, right? We need more help. Yeah. But, just when you do the army, create something like army of help. Before the army can go help anyone, they need a well-trained as well, right? So basically, it's the same thing. We provide a lot of training. That's why our team is a lot about, trying to create training and training tools. Again, you can go to our website and you can download, you can read them. And even if you feel led to translate into your, country language, please, feel free to email me. I would love to I didn't copyright the handbook because I want it to be used. I want it to be translated. Just at least, give us some, if you use some part of our, we see some people use, but did not give us the credit. So at least, credits, our work at least we went, copyrighted it. Mm-hmm.
Thank you so much, Kap. Yeah, and you can go to the website of Ecpatt and also Hub Project as well, and then you can reach out to the speaker. I know that there are many questions that coming into different format, but we have a limited time for this session. So I think that there's time to wrap up, but I'd like to maybe give a few minutes to each of the speaker to share your final thoughts before we end this sessions and continue this fight on the online sexual exploitation of children. So maybe we can start with the Pick Gesani. ค่ะคิดว่าสิ่งที่อยากจะพูดต่อท้ายทิ้งท้ายตรงนี้ก็คือเรื่องของว่าการที่เราจะป้องกันเด็กได้ดีที่สุดก็คือเราไม่สามารถจะห้ามนะคะไม่ให้เขาใช้สื่อสังคมออนไลน์ได้เพราะว่ามันเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาแต่ว่าต้องสอนให้เขาเข้าใจแล้วก็ใช้มันให้เขามีสิทธิ์ที่จะใช้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้อย่างปลอดภัยโดยผู้ใหญ่คอยดูแลแล้วก็ให้การสนับสนุนค่ะ That's very nice, Kap. And then Pibum. Again, for online sexual exploitation, it's very complicated issues. I think sometimes maybe we think we want to go out and help, right? As a person. And, one thing that's for me, something I've learned about myself, I'm a go-getter. So let's do it. But, this work can be overwhelming. I think it's even online, I feel that it's harder than, any general human trafficking or sex trafficking or child sexual abuse. Because when you have to look at the pictures and then, yourself get traumatized. And I think for my last word is just to care for yourself as well. Have a great team, talk about it. Don't close it because I think many people, lost to it, right? And I talked to some police when we developed our handbooks. I said, what are some of the trauma they learn, they get from doing their cases? They said sometimes they felt like they feel confused about their gender. Some police say they got bullied by other police, say that, are you gay? Why are you doing this work? And we have police who blame himself so much, even though he did the successful arrest of the case. But he blamed himself, said, am I too late? Are we too late? Are we too late to help the kids? And he would blame himself and feel depressed and feel disappointed. So this is a very hard work to do, but we still need to do. We need people with passion, but guard your heart and guard yourself as well. Mm-hmm. That's wonderful. So in these sessions, we know that in these technological evolutions that we and the children are going online a lot, and there's a lot of risks that coming to that online platform. And we know from these sessions that there have been a lot of work that had been done already. There are resources. So please don't hesitate to reach out to Ecpatt or Hub Projects if you need any support in terms of how you want to work with the online sexual exploitations of children. And in these sessions, I would like to thank Gesani and Pibum a lot for sharing your insight, the work that you have been done greatly in this work to fight against the online sexual exploitation of children. So thank you, everyone. And I know that there have been questions that have been unanswered, but please feel free to reach out to both speakers separately into their website and their email address. So thank you very much, Kap, and have a good day for the rest of the session today at Arat. Thank you. ขอบคุณครับ